Mabantang ataw sa bitiala. Muslim. Ya Muslim, matun ka bakla. Ano rin? Da Muslim a bakla. Sir Nasir. Tupan ka bakla ka kena ka Muslim. Ka da Muslim a bakla. Aden nia na ulama san. Si Sir Nasir. Katawan da ngin taman a kuweci ka nia ba i bakla. Kontra ku nia ba hamaya. Aku na kus kanu kontra. Ugaid a pedtalun ku bu su Quran, bu su hadis. لعن الله المتسطحين من الرجال بالنساء. Namulkan na Allah su manga mama mbabay-babay. Masha Allah. Su babay namulkan amaika pemamama. Na ngin taman a kinamulka, linabit na Allah sa Quran, أولئك كالأنعام بل هم أضل. Minuna pan silan sa binatang. Endu ka minuna sa binatang. Asu, haram a benal i asu. Kadiran ka na asu, makapitu penggagasan, ya ikawalu na lupa. Ngintu kagagasan sa lupa? Kagina aren virus sa yuga asu antu. Aren virus a di pebpatay na ig, ya tabia makapatay na lupa. Upama ka asu ka haram. Ana maya matemu-temu ku guna i asu. Ugaid a laki bu inia kuinta, dikena kena Quran. Ngin i sabap nin ka matemu-temu ku i asu? Asu binatang. Asu taman sa segera haram. Ikatelu na aren pan tudtulan na asu a nakasurga. Ka nan sa Suratul Kahf, namba su asu antu a initsabek nin su manga taw pamangimbenal sa Allah. Ha? Yan. Ikapat a kapia na asu, da matun u asu a kaluma i mama na asu sa pagidsan nin bun a asu a mama. Ha? Ana naturusan na asu a mama sa mama, kaluma ya na. Ugaid a bakla, makatikag kaluma sa pagidsan nin bun a mama. أولئك كالأنعام بل هم أضل. Minuna pan i kaharam ka sa asu. Ania na. Aren na bakla. Tunggu sa lima. Dikena ka bagataken, ugaid a papedtitun ka. Enduken, amaika makauma su tiuba, kena seka bu i katiuba ka apeg u manga taw pedtinitunan ilay gitu Allahu Ta'ala temiuba. Na di tarinan. Ngin na ikadua masela a dusa? Antu i ikaisa antu a shirk. Aren antu a nia ba i manga laminan na. Aren antu a aren pembata na may ariping na rikiri. Ukuna kapun. Dan ko mas mele. Para ika pegkaun ka sa ariping a wata ku ran ka mele. Asa mana ma pegkadubli pecara kasanani. Karupa-rupa ma. Bagengganin tu i diag kele, bagenggambun ini. Di pamasanjan, di pamasanjan ani diag kele. Kuna marupa-rupa. Aren antu bagamat. Na kung mabapa, ngingani ini. Na nia mambu tig nin sesa mu naga. Ati nunu ku di aku kalimban. O, nalimban ka man den. Na nalitia mu na mini, ini nua, kapasang a kapagamat, da matun u papagamat a kawasa. Karena antu ya pan kawasa i papagamat. Ngintu, kagina di enggan u Allah sa kapia na kauyag i taw a pedsakutu. Kagina endu pan da mapuneg nin ka marakel den i tamuk nin, apia miskin a bun marakel i kababali. Ini rupa man. Ano yan, pakalidu sa ginawa ka marakel ku ren ya sakutu. Wan pitu ba dalil nin. Aren antu a pangaluma papagamatan. Masu manga lukes pagani, maya mapia kagayun a ika-14 a sebang. Enduken, kagina malinawag ku ni tama. Ulan-ulan na, malinawag. Alhamdulillah, mauna tiran, bentu masaguna. Kadito, pakagawid a pagkalipuken palintuy, ulan-ulan na, karena antu na ya ku na pagkalipuk i tian a pagkahuingan. Alhamdulillah, natuinan. Kagina pagkalipuken ka palintuy, na lani malgadong beliau. Ngarapon makawi. Ha? Saka problema, problema niya. Ini ikadua a masela a dusa. Aqul walidain, su kapagatun nu wata ku dua a lukes. Nice one. Ha? Matu ka a wata sa lukes nengka, mupis pan i bias nengka sa kasujud nengka, maegen ka pun makasurga sabap sa kinatun ka kanu dua a lukes. Ha?